Mimal hin pol tuamtuam te le branch te poimo dan a nangaito sah te tengteng chunga tunin JPO min in kipa thu igen uva. Sopi tin neo ambulance a accident tin chu kalamto hi kangah u hi guys. Hung lhung nailou na. Hung lhung nailou. Vai lhung kinga hi. Sai ko damsa na. E kate kalim kakimu e. Pa veng to. New Lamka ti. Saikot, kot geng mun hi. Ka nga nau hi. Chilang khu Lamka lang, chilang hi Sugnu lang, Sangaikot lang. Buibung kot geng hi, ka um nau hi. Chilang khu, nui lang khu Lamka lang ahin. Chilang chi suh phei le Sugnu lang lampi, Sangaikot lang lampi ahi. Highway ti ding tante, chulai lampi highway hi. Chandel lang highway. Chai pat hi, Lamka lang pat na Chandel lang chena thei lampi hi. Tua hi kinga jing lai hi. Kei jong in lang jot ding kati hin, chulai a kinga phat na chu kei jong numo kasa a kajao pai pai tai. Hung lhung vah tauvin te. Ahi, Esmond bhai. Hi, hi, bro. Kinga le kilom. Pon tho ne. Jingkah jun kache ham. Acha. Sama. Lang chana ho di wo thai. Tam mo mo. Abana YVA headquarter, YVA headquarter jo jo chiang in, YVA Lamka block in vui ngal le. Gari ni ang kipu hi khat khat na. YVA Lamka block in jo le. SYO. Ole, atopna dingin Joint Philanthropic a kikhaikhom Philanthropic Organization apat lamkai um thei dan na ding pai un la. JPO minin i sep khompiu ambulance driver te gel u lung tuam nai nei ding uva. O jo chiang in topna le thumna JPO convener upa Laldonlian Varte in neisah ding. Ole, tunia vangset tuana uva phatuam ngai ta. Amun lam va delsa, aluang va puasa, abih tah in KKL headquarter hile, ZYO headquarter hile, ambulance teu phal tang thosa mai ban uva aluang va post phase lou di tale jong. Tom ngaina to ngaina na tong delsa. YPA bang, ahikei le ambulance te tuam tuam mi malai tale, polai tale. YVA hin, JPO kikhaikhom, XYA tale. Lote teng teng chunga kipa thu i gen uva. Ole hi mi muna ina vaidon theina ding uva, singting nomsa, panna lasa, XYA, Khopui-bung branch te, VNK mo. Hitale, mimal hin pol tuam tuam tale bench te poimo dan ang na ngaito sah te teng teng tunga. Tunin JPO minin kipa thu i gen uva. Tunin i hun u hitana jou nailou, damdoiin lama pai to lai ding uva, insung lam te lemchang dan a, a inkuan teu mun tuam a um ngai bang jong um mo. Tua lam jong apoimo dan dan a kiop to lai di hi ti kinget son son uhen la. Den a i gen ma bang i hun sot non kei ding a. Tuin Upa Laldonlian Varte, convener JPO in thumna ang nei ding a. Pu jou chiang in i kijui di dan u, ambulance te gel mang kijo hen la, alem thei le amau gel bang masa le i dei hin. Gari tama lem thei lou kho lou, ambulance te gel pen kijui hi mi men la mo. I lemchang dan dan tin i jui ding uva. Apoimo pakhat chu ba. Hospital compound a midang tukhom tlan lut nong ei tiu, ei chok boi ding, police hai an tul a, ami thi rung a tul a, kha hai kha in lut ti rei ta, midang hospital compound a lut no in la chu chu tha tak ati. Tua dan teng thei mo, tua dan a kivaihom to dia tun. Upa Laldonlian Varte thumna nei ding in sam hi ne. Pathen hma kon in ṭawngṭai ti. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathen. Mihriem in i min dinsuah a Krista zara unauhai insawmdawl a inṭhangpuitu dingin Lalpa, Krista thisen ang put dingin i mi buotsai a, chu ang tak vawisun chena inṭawiawm a put tlang thei a i mi sih leiin Lalpa lawmthu kan hril che. A bik takin hi kan unauhai Sasang le Jimmy khawm chu tlawmngaina neiin Lalpa ruonghai thakin ṭaphai ṭappui a, Lalpa ṭhangpui ngaihai sawmdawl dinga an fena lama vangduina tukin Lalpa an motor hai tuia tlaiin an hringnahai an chan a, Lalpa i van thlamuongnan an insung nangman thlamuong thar dingin ka ngen che a nih. Lalpa kan Pathen, tuhin hma tiengin kho tak kan la nei a, sorkar le khawvel dana postmortem hai la thaw a hospital hai la lut ding kan na, chuong kan fena dinghai le jing huna hai nisin la hun nawk pei a anni ruongvuina hun chena tlung taka Lalpa an ruong chunga i ropuizie nangma inpuong dingin ka hung ngen che a nih. Tlawmngai fehai popo insukpal theina laka Lalpa nangman kan renga mi humhim a, Kan fena ding lamtlung nangma khut hrat a mi la thui zom pei dingin, Sandamtu kan Lalpa Jesu Christa hmingin ka ngen che. Amen.